Гьар миллетрин 2000 йис яш шегьердин тарих я, мешреб гъанва шегьердал ви гуьмбетди, къе авайди ви гуьмбетдин тариф я. Ам паталди пулар гайи эцигай кьегьалрини чпин тӀварар машгьурна, разивилив килигзава Сулейман, къе шегьердиз а са чиле акӀурна. Чухсагъул. КӀел-кхьин авачир къадим заманайра инсанри кӀвалахзавай никӀе-векье, мелера ва межлисра, ял язавай кимерал, чпиз акур-такурдакай жуьре-жуьре ихтилатар ийизвай, махар ва хъуьруьн квай къаравилияр ахъайзавай, манияр лугьузвай ва куьперзавай. Абур сивяй-сивиз физ мадни гуьзел ва мадни цӀалцӀам жез кӀвалера, хуьрера, магьалра чкӀана. Халкьдин мецин эсеррик манияр, махар, кьисаяр, риваятар, къаравилияр, мисалар, мискӀалар ва Шарвили эпос акатзава. Исятда чи школьникри мисалар кӀелда. Са гъаб къуьл цадайдакай ник жедач. Ви лам са гъаб мухакни квайди туш. Гъил чанралди алцумда. ШейтӀандикай са кам яргъа хьухь. Фекьидин жибин кесибдин чувал хьиз жеда. Вад камун мезилдиз рехъ лугьумир. Исятда за квез, аялар, мискӀалар кӀелда, куьне заз жавабар лугьуда. Йифиз кьилихъ, юкъуз кьилел. Гусейнов. Бармак. Чеб кӀеви дустар, са цлал вад устӀар. Алимурадов. Гъилин тупӀар. Ша лагьайла къведач, къвемир лагьайла къведа. Садыкова. ПӀузарар. Са цла кьве стха, сад садаз такваз. Амаров. Вел. Хиялдилай деринди, ксай чӀавуз ширинди. Гамзатова. Ахвар. Вилиз такваз, рикӀе акьаз. Пирмагомедов. Пис гаф. Чи кӀвале са кас ава, кӀвалах чидай свас ава, я рахадач, гьарайдач, вич къулавай къарагъдач. Амаров. Маша. Чухсагъул, аялар, вирида жавабар дуьз гана куьне. Къе инал кӀватӀ хьана мярекатдал чин атанвай аялриз, атанвай чи мугьманриз, чин муаллимриз школадин, квез еке тир чухсагъул. Чан сагъ хьуй куьн.